Olarnıñ arzusı, artist olmağa bar edi. Mende aslı da öyle aveslik yoq edi. Olar istey ediler, olar ketirdiler, imtianlarnı berdim ve oyuncı olaraq aslı da men teatrge kirdim, meni öyle aldılar. Amma rusça degende, appetit prihodit vo vremya yedi dep, kiçkene rollerden yavaş-yavaş de Uruldım işte mına bu işke, öyle de qaldım aktör olaraq. Er bir artist personajına öz çizgilerini bağışlay, elbette. Men özümden ayrı insannı yaratıp olamayım. Bu em kitaplarda da yazılğan, çoqusı belli aktörlar da, rejissörlar da bunı aytalar, biz özümizden ketemiz. Lâkin, elbette, bazı şeyler maña ait degil. Kimdendir bir vaqıt bir şeyni körgenim, bir yerde eşitkenim, kitapta oquğanım. Bek begensem kitapta oquğan bir insan aqqında, onıñ tabiatınıñ çizgilerini, elbette, men aqılımda qaldıram ve isteyim bazı bir rollerimde mına bunı köstermege. Aktörlıqnıñ, aktörlıq zenaatınıñ dört eñ müim şeyi bar. Bu, diqqat, bu, inamcılıq, men inanmaq kerekim er bir şeyge, bu, fantaziya. Mına, ne qadar o sende bar, o qadar seniñ yaratqan obrazıñ zengin ola.